The turnout is not looking so good because I think some of the voters are fed up with the current government. Libe phantsi ngokumandla inani labavoti kunyulo lovalo sikhewu eDitsobotla eMntla-Ntshona. Abantu abadala nabahlelelekileyo eKroonstad batyholwa ngelithi kuthengiswe amakhaya abo ngaphandle kolwazi lwabo. Igama lonondaba belijelo, ndiyabhodisa mawethu, ndingalibazanga mandidadele enzulwini. Amaqela ezopolitiko kwiphondo loMntla-Ntshona athi ukungabikho kwemfundiso kubavoti kunye nokungahanjiswa kwenkonzo ebantwini kunobangela wokuba libe phantsi kakhulu inani labavoti abathabathe inxaxheba kunyulo lovalo sikhewu eDitsobotla. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi bakumyingi we-30% kuphela abavoti abaselungelweni abavotileyo izolo. Izikhululo zovoto ezilikhulu, kodwa bambalwa abavoti abezileyo ukuvota. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi ngumyinge we-25% kuphela wabavoti ovotileyo. Amaqela ezopolitiko atyhola ukusilela kokuhanjiswa kweenkonzo ngokutyhafa kwabavoti. The turnout is not looking so good because I think some of the voters are fed up with the current government, meaning the ANC. I think the people are disgruntled. They feel that it doesn't help them to vote anymore, and we've got to work hard to get our people out to vote. Amanye amaqela ezopolitiko athi ikomishoni ezimeleyo yonyulo ayibafundisi abavoti ngokubaluleka kokuvota. The part of the responsibilities of the IEC themselves as an agency is to do voter education, but we know them that they are an agency that now and again is found wanting to be leaning more on towards the ANC side. Does the Electoral Commission, for instance, do enough to do voter education? From my side, I would say no. I-ANC nebilawula lo masipala phambi kolunyulo lovalo sikhewu ithi mayingagxekwa ngokukhalala kwabavoti. The problem in terms of the voter turnout is not really attained or can be attributed to the ANC in particular, but generally our voter turnout in terms of our society, they still have confidence in the ANC, and they've expressed that in our different interaction in various wards. Ukanti i-IEC ithi yenza konke enakho ukukwenza. We are, of course, intensifying our voter education and particularly civic and democracy education so that voters know that it is a civic right and responsibility for them to vote. Kulindeleke ukuba iziphumo zamazibulo zibhengezwe namhlanje. Ukanti i-ANC iluphumelele oluvoto. Ikomiti ye-ANC ejongene nobudlelwane namazwe angaphandle ithi ukunyuka kweziganeko zobunqolo beMozambique kuyaxhalabisa njengoko oku kunefuthe lokungazinzi kwezopolitiko. Ukukuza njengoko lo mbutho ulungiselela inkomfa yawo yonyulo eza kuqala ngomso. Lo mbutho uphinde wabongoza urhulumente weli ukuba uqhubele phambili nokumilisela imigaqo-nkqubo ukuqubisana nezingxaki. Kwiphulo lokwakha ilizwekazi leAfrika elingcono kuqukwa nelizwe elingcono, uxwebhu lwe-ANC noluqulunqwe yikomiti ejongene nobudlelwane namazwe ehlabathi luyanqwala kwelokuba ubudlelwane namazwe ehlabathi luza kudlala indima ephambili kuphuhliso loMzantsi Afrika. Le komiti kolu xwebhu ikwalumkisa ngelithi ukwanda kweziganeko zokubukulwa kwabemi bangaphandle kweli bubeka uzinzo lwelizwe emngciphekweni. South Africa as a nation can never afford to be xenophobic towards anybody. However, South Africa must also be conscious of its own internal dynamics which causes some of these problems. I-ANC ithi imfazwe egqubayo phakathi kweRussia ne-Ukraine ijike bayincindi yekhala phakathi kweRussia ne-NATO, kwaye oku kunefuthe elibi kuMzantsi Afrika nelizwekazi iAfrika liphela. The ANC will have to think very seriously about how it repositions international relations as a cross-cutting arena within the ANC's day-to-day work. I-ANC ithi ayigungqi exhaseni ilizwe laseChina kumgaqo-nkqubo wayo weChina enye. China, for instance, sometimes gets to be unhappy with the issue of Taiwan and says, what exactly are you doing? Because you know, you say you have a one China policy, but now you are engaging with Taiwan. Lo mbutho ukwaxhasa idabi lenkululeko yelizwe lasePalestina neWestern Sahara. Abahlali bendawo entsha yokuhlala kwingingqi yaseBoshoff bavale indlela ngamatayara atshisiweyo. Bamemelela ukuba umasipala iTolorhorho eFreyistata ukuba azokumamela izikhalazo zabo. Oku kulandela emva kokuba kukhukhuliseke izindlu emva kwemvula ezimandla. Abahlali bale ngingqi bathi kudala behleli kule meko imbi iminyaka eliqela. Abahlali baseBoshoff kumasipala waseTukuluho abonwabanga emva kokuba izindlu zabo zingenelwe ngamanzi. Konakele izinto ezangaphakathi ezininzi. Omnye wabo ke umhlali walapha. Enkosi tata ngexesha lakho, khawusixelele ukuba wena umonakalo wakho endlini ungakanani? UThabo Lifu lo Mdlomo, ya. Mna kwam indlu yam yona imanzi nje, mana andokalanga njengaba bantu apha ezantsi. Bona banolekale kakhulu, amanzi angena ezindlwini zabo. And mama, le nto ayiqali namhlanje, yinto yokudala le. Umasipala uyayakwazi ukuthi kuyenzakala ntoni. Bayathetha ukuthi abantu bahlala egwarini apha, mara still bayenze i-stance apha egwarini. And into eyenza ukuthi amanzi angene apha ezindlwini zabantu ngile construction le yenzakalayo. Uyayibona le paving apha mama, ngiyo iblokile amanzi asuka le ekudeni la angahambi kule draining system yabo mama. Ngoku sibecela i-solution. If abakwazi ukukhupha aba bantu kula mandlu aba, bakhuphe le system ebayenzileyo le V-trench apha. Kumele ke bayiqhekeze yonke ukuthi amanzi akwazi kuhamba kakuhle mama. So mama, into enye eyenza so eBoshoff, yiBoshoff nje engana istands abantu bangahlala khona kakuhle. Ngabanye ke bahlali balapha eBoshoff bayatsho ke ukuba bazawutoyitoya until umasipala alungise i-situation, ngoba bayatsho ke ukuba seyilixesha elide kakhulu eli behlala kwindawo engenangamanzi xa imvula inetha. Aphumelele Mdlalane, SABC News, Boshoff. Sele beqalile ukugaleleka abathunywa kwinkomfa yonyulo kazwelonke ye-ANC 55 neza kuqala ngomso eNazarek eRhawutini. Ukanti ke uluntu luphawule kwikhasi lethu leWhatsApp ngelikulindeleyo kule nkomfa yonyulo ye-ANC. Msasazi, ngokokwam ukubona, noba i-ANC ingahlala iinkomfa ezi-100, as long as kungekho zisombululo abazanazo kwizinto, kwizikhalazo neemfuno zabantu, ezo nkomfa zawuhlala zililize nje. Sivotile, sifuna i-service delivery, izikuthi, sifuna izindlu, sifuna imisebenzi, sifuna yonke le nto siyifunayo. Bona basiziselanga nenye into abazizisela yona zezikomfa zabo lezi, baselekthana bodwa baphinde baphathe benze izinto zabo azenzayo zingathi shu. Into abayaziyo zezinkomfa nele micimbi yabo enamagama amakhulu. Asifuni loo nto singabantu, sifuna i-service delivery. Kule nkomfa ye-ANC ezokwenzeka eNazarek, ayikho into engiyilindele ngaphandle kokuthi bazobuyisela yena lo muntu vele abamthandayo eSouth Africa esingasamfuni, esimshayela amakhala, ngoba bamthanda kabi lo mongameli ukuthi abuye ihlandla lesibili. Bazombuyisela vele, akukho engikulindile ngaphandle kwalokho. Mina into lengilindzele kule nkofa, ngilindzele ukuthi mina batawukhuluma bathule tinsita tekulungisa nali live lala eSouth Africa lelibukane nato, babuye balungise indzaba yagezi, futhi nabo babuye futhi balungise tinkinga tabo letikhona. Kule nkomfa ye-ANC lilindele umongameli uCyril Ramaphosa aphinde onyulwe njengomongameli we-ANC, azokwazi ukuqala ikhabinethi yakhe entsha, akhuphe onke amasela. Ayikho into elindelekileyo kulaa nkomfa. Into ezawugquba phayana iyantlukwano qha. Yabona ngoba hlukene phakathi bathe sa. Umbutho wezopolitiko i-African Alliance of Social Democrats ufuna ukuba ibhunga lomasipala uMbaxa waseMangaung lifakwe phantsi kolawulo lwephondo. Eminye imibutho ephikisayo kulo masipala ifuna kugxothwe usodolophu umnumzana Mxolisi Siyonzana. Ntolo zijoliswe kusodolophu wamasipala oMbaxa waseMangaung uMxolisi Siyonzana. USiyonzana usinde ekreleni lwevoti yokungamthembi ngoMeyi. Kodwa nangona kunjalo, iingxaki zale ndedeba zopolitiko zisekude ukuba maziphele. I-DA iphinde yafaka amaphepha okuba kuvotelwe ukukhutshwa kwayo. Le mibutho iphikisayo ikhalela ukuqhwalela kokuziswa kweenkonzo eluntwini kulo masipala. Lo masipala waseMangaung ebebekwe phantsi kolawulo likazwelonke ngo-April ngenxa yokuphanza ukusebenzisa imali. Service delivery in Mangaung, the government debt that's over 2 billion rand that was answered yesterday in Parliament, 2 billion rand government debt, no service delivery, no city manager for a year and a half, the ombudsman that's not even appointed even after 2018 a council resolution. Eli nongene ezihlangwini zakhe lo kaSiyonzana naye wakhutshwa kwesi sihlalo emva kwevoti yokungamthembi ngo-August ka-2020. Oku kwenzeka emva kokuba amalungu angonwabanga e-ANC avota namaqela aphikisayo. I-African Alliance of Social Democrats ifuna ukuba ibhunga lalo masipala lichithwe. Month there is always an issue of scuttling around by the administration to find money to be able to can pay salaries. So we believe that Ntate Siyonzana has proven that he's incapable. Because of his lack of leadership, there is no financial management in Mangaung. We had 2 intervention teams and we're still in the same position. Uthi ufike imeko yalo masipala ihexa, uthi oko wathatha intambo noko izinto azisemntakangqika kulo masipala. Ukwathe akakabambi izingxoxo ne-ANC ngekamva lakhe. Igqiza labantu abadala nabahlali abahlelelekileyo eKroonstad eFreyistata lityholwa ngokuba liqhathiwe lazibhaqa sekuthengiswe izindlu zeentsapho zabo. Aba bantu bafumene incwadi kwiofisi kanothimba wenkundla ezibayalela ukuba baphume ezindlini njengoko zithengisiwe. Kungoku nje abahlali bacela uncedo. Usapho lukaRuta Manki ngahle luphulukane nendlu abayazi njengekhaya iminyaka iliqela. Oku kuza emva kokuba utata wabo eneminyaka engama-95 watyikitya iimpepha ezithengisa indlu. Usapho lukholelwa ukuba uyise wabo wayephazamisekile ngokwasengqondweni, engayazi into ayenzayo ngethuba etyikitya iimpepha zokuthengisa indlu. Uthi ndifuna babantu babanjwe kuba lo wasetyhini uthenge indlu katata wam uyayilwela kwaye usibizele ootsotsi. Baziva bengenathemba kungekho apho banokuya khona. Aba bahlali bathi bajonge zonke iinkalo ukuzama ukusindisa amakhaya abo. Indlu kamama ithengwe nguceba onendlu yakhe. Iimpepha zisabhalwe igama likamama wam nangona lo mntu esithi uyithengile indlu kamama. Ndothuka ndandingayazi ukuba kwenzeka ntoni. Kwavela kwangena umntu wathatha ifoto endlini wandixelela ukuba ithengisiwe. Umama nomntakwethu zange bathengise indlu, ithengiswe ngumntu esingamaziyo. Umtyholwa uyaziphika izityholo, umile kwelokuba ungumthengisi wezindlu osemthethweni kwaye uyithengise ngokusemthethweni indlu yosapho lakwaManki. It's one person that I know. I don't know if there's another one that I don't know, but it's only one case. But as far as I know, it was dropped because there was no evidence. The first time he said, me and the father, we sold the mother's house. The second time she changed the story, said, no, the father is mentally ill. So they wanted the proof that the father has a problem of mental handicap. Up to now, she didn't bother thing, and it's unfortunate the old man passed on. Kutyholwa ngokuba amanye amagosa kumasipala waseMoqhaka anikezela ngeenkcukacha eziyimfihlo kulo mthengisi wezindlu. We are indeed noting the allegations. However, as the municipality, we have not received any formal complaints with regard to the allegations. We appeal to members of the community who might be having any relevant information in relation to the allegations to come forward. Ingcali yezomthetho ithi kuza kufuneka inkqubo yezomthetho ifumanise ukuba aba bahlali baqhathiwe kusini na. Every sale of immovable property, there must be an offer to purchase that is entered into, which will be duly signed by all the parties involved. So in this regard, did they sign any offer to purchase? If not, then that particular sale is void. Kungoku nje lo mba usenkundleni. Kunyaka ophelileyo isixeko saseMakhanda eMpuma Koloni sasikundabamlonyeni ngezizathu ezimbi ngenxa yemeko sasikuyo ngenxa yokungahanjiswa kweenkonzo phambi konyulo lomasipala. Kwisithuba sonyaka emva koko sele kukho iinkokheli ezintsha nezithembiso. Abahlali bathi akukabikho lutshintsho kwimeko yaseMakhanda. IMakhanda yaziwa njengesixeko sengcwele, ithandwa ikakhulu ngomnyhadala wenkcubeko wesizwe kunye nezikolo eziphambili eMpuma Koloni. Ngokuya uhamba kule dolophu kuyabonakala ukuba kutheni abahlali bedikiwe yeyokosa. Singene kwilokishi iFingo edume ngemingxuma endleleni. Umhlali wesi sixeko uthi liphupha ukufumana amanzi acocekileyo ukusela eMakhanda. Sometimes the water is brown, sometimes it's very, very, very milky. Sometimes it has a, not sometimes, most of the times it has an awful taste to it. So we just ignore. We use it for dishes, toilet, but we don't drink it. uNkulunkulu mama sigcinile because siphefumula nayo. Sisebenzisa ukutya sisithini ikhona nayo. Sikhetha uvala amacango okuba nje ingasi-affect. Izityula zikwazi ukumelana nenani labantu elandayo. Inkunkuma ilahlwa naphi eMakhanda. Emva konyulo lomasipala nyakenye i-ANC yaphinda eluphumelela ulalo lomasipala kodwa iphulukene newadi enye. Sitshintshile into ngoku eGrahamstown. Ndiqala ngobona ngamadayari kuqala. Kube kuhonjiswa zonke iindawo kukuhle apha eRhini, kwaklinwa iRhini, iklini Grahamstown intle. Inkulu itshenje ekhoyo yenzekileyo. Abantwana bethu batsho baphangela because bebesitota abantwana bethu bethi saya ezitratweni. Ubunkokheli obutsha kulo masipala buthi buyazazi iingxaki ezikhoyo kwaye ziyaqwalaselwa. Our CBD was also in quite a bad state, so we identified a number of roads that we wanted to fix, and that project happened. 4 streets were rehabilitated in the CBD area. Akubanga olu hlobo kuba inkunkuma yayibonakala kule blorho kunyaka ophelileyo isusiwe oko kwenziwe iphulo iSettlers Monument neliqeshe abantu ukucoca isixeko saseMakhanda. Ngoku masithi tsixatha kumagqabantshintshi eziye zaqaqamba kwihlabathi. U-Eva Kaili olilungu lepalamente yamaGrike utyholwa ngokufunjathiswa intywenka yemali lilizwe elisingethe indebe yehlabathi iQatar ukuze abe nefuthe kumagosa amilisela imigaqo-nkqubo kwimanyano yamazwe aseYurophu. European businesses and governments every day need to deliver essential services to citizens in a safe and trusted manner. Eli gosa liza kuhlala elugcinweni lwamapolisa de kube ngumhla wama-22 kule nyanga ngaphambi kokuvela emaplangeni. Ilizwe laseNorth Korea livule ngokusesikweni umboniso wezimuncumuncu eziginyisa ingwiqi ePyongyang. Uthi lo mboniso ubanjelwe ukuphucula izinga lokutya okwenziwa ngeflawa ukuphucula impilo yabantu. Qaqatha qelele kwelakwaSirayeli. Iinkokheli zabavukeli beHamas zifunge ngelithi ziza kuthi gqolo zinyevulela ugonyamelo lorhulumente wakwaSirayeli. Uthi siza kuza nenqwaba yentolomlilo kunye namajoni kuba urhulumente obambiswano kaNetanyahu uphembelela imfazwe esekelezelwe kwinkolo. Xa siqwela ingqokoqo, uhlanga lwamaThados luqalisile ukuzilungiselela isithethe sokulwa nenkunzi yenkomo esaziwa njengeJalikattu. First physical. Uthi kufuneka wondleke ube namandla ukuze udlale ibhakhadi nenkunzi yenkomo, kodwa nabacekeceke ngomzimba bangazama ukutatsalaza. Lo mnyhadala uqaphela iintsuku ezine zesivuno iPongal. Wanqunyanyiswa ngo-2014 waphinda wabuyiselwa ngo-2017. Qonqololo. Makube chosi kubehele. Nkosi kakhulu kuwe Bhele ngomculo wendaba ndabulisa kwimbukelo apha ekhaya. Ndikwamkele kaloku apha edeskeni yethu yemozulu nantsi ke eyakutshaza iqala ngokujonga ngokubanzi ke laa ngxelo yethu ke yemvula nomoya kutshanje. Khona izulu kakhulu limandundu kwimpuma nje iphela apha eMzantsi Afrika ngamandla phaya kwelaa phondo laseFree State, nemimoya ibhudla ngokuqatha phaya phakathi kweBloemfontein eLesotho. Awemanga phofu la mathuba ezamvula xhaxhe ngaye kaloku la 60%. Kanti usanethe namhlanje ke futhi phakathi kweJohannesburg, iPretoria, amazantsi ephondo lempumalanga ngokumandla ke futhi phaya eLimpopo, ngokufuthi kwakhona kusibekele mpela KwaZulu Natal, indawo ezithanda uphakama kwakhona phaya ephondweni laseMpuma Koloni. Le meko ke mbeke liqhube kakhulu lime mandundu mpela lazulu phaya ngo-80% eJohannesburg, eLimpopo, eMpumalanga, eFree State ngamandla ke ithi xhaxhe ngo-80% phakathi kweGqeberha, eBhisho, ePort St Johns naphaya eZibeleni. Naso ke silumkiso sezimvututhu bezimandla kakhulu phaya eNorth West, eNorthern Cape, kwakhona kusibekele mpela eMpumalanga phaya kumandla futhi KwaZulu Natal, eJohannesburg, ePretoria namhlanje. Le meko kuyaqhuba phaya ngomso ngesigaba sesibini phaya eMpumalanga, kunetha mpela phaya eKapa ngaso kaloku esasigaba sesithandathu semvula kakhulu kwezimandla ngoko kuhamba ke kosuku. Nxose kakhulu mbukeli wam ngenxa yexesha, xesha lemyoli.